Оьрсийчоьно шена хьашт йоцучу вовшахтохараллашна юкъатоьхна, Нохчийчохь шолгӀа тӀом болабелча, уггар хьалха кхачанца сурсаташца нохчашна гӀо дина йолу Чехера «Адам баланехь» цӀе йолу гӀо-накъосталлин тоба «Человек в тисне». Дуккха а шераш дара иза болх беш йолу Нохчийчохь а, ГӀалгӀайчохь а. Болчу хаамца, оцу вовшахтохараллина Оьрсийчу некъ бихкина инарла прокуроран когаметто Оьрсийчоьнан Федерацин махкахойн коьрта адамийн бакъонаш а, маршонаш а талхорна декъахь болчу нахана Ӏаткъам барх низам тӀе а тевжина. Карарчу хенахь кхечу пачхьалкхашкара а, дуьненан юкъара а Оьрсийчоьно шена хьашт яц аьлла билгалъяьккхинчу вовшахтохараллийн тептарна юкъахь ю 26 структура. Окуева Аминин сий деш, цуьнан цӀе тиллина Киеверчу Шевченкон кӀоштарчу керлачу урамна. Цунах лаьцна хаам бина Киеван гӀалин пачхьалкхан администрацино. Окуева яра украинхойн лор а, юкъараллин жигархо а, эскархо а, сийлардо революцин а, Украинин малхбалерчу тӀеман а декъашхо а аьлла ду цу хаамехь. Окуева Амина кхелхира 2018-гӀачу шарахь гӀадужу-баттахь Киеван кӀоштахь, иза чохь йолчу машенна герз тохар бахьана долуш. Киеверчу керлачу урамна цӀе тиллар дийцаре дира гӀалин администрацин веб-порталехь стохка марсхьокху-беттан 10-гӀачохь дуьйна гӀадужу-беттан 10-гӀа де тӀекхаччалц. Цу талламна юкъаозийначу 99% наха кхаж тесира керлачу урамна Окуева Аминин цӀе тилла еза аьлла. Соьлжа-ГӀалара Москва кеманан билеташ луларчу ГӀалгӀайчохь чул хаъал деза хилар бахьана къастор тӀедожийна Нохчийчуьрчу Ӏедало федералан антимонополин сервисан меттигерчу урхаллана. Цунах лаьцна хаам бинчу Нохчийчоьнан экономика кхиаран министро Идрисов ИбрахӀима дийцарехь, кеманан билетийн мехаш оццул къаьстина хила йиш яц, дӀасалелар хьелаш цхьатерра а долуш, некъахой дӀасалелориг изза компани а йолуш. ТӀехула тӀе, Соьлжа-ГӀалара Москва а, Несарара Москва а бечу некъан бохалла ю цхьатерра ала мегар долуш. Цул сов, гуттар галдаьлларг лору Нохчийчохь цхьадолчу деношкахь Соьлжа-ГӀалара Москва билеташ масийттазза даздалар.